Kita memperbaiki showcase yang termostatnya rusak. Kita akan ganti termostatnya dengan yang baru. Yang dibuka ini adalah sini, ini yang termostatnya ini. Termostat barunya kita akan ganti. Ya. Kita dibuka. Akan buka ya. Kalau kita pasang kembali, alhamdulillah sudah berjalan ya, sudah selesai. Kita coba. Alhamdulillah, ini terasa dingin semua ya. Otomatis kita akan bisa. Oke, terima kasih.